Nkhani imene tabwera nayo pano ndi nkhani ya MP uja Dompi West Liona Nkandawire. Tadawiza adandaula kuti watopa ndi kumudyesera munthu, watopa ndi kumudyesera contract, ndipo iye wadandaula parliament kuti ayi ine ndatopa ndi kumudyesera ameneyi. Iye anabwera kuzamanga chipatala dera langa, koma mpaka lerotu ndimamudyesera ndine, sanafune kubwerera kuti nkhani yake mumasina mulipire ndalama zake ndisangachemuke kumapita. Zezi zinapangitsa kuti udindo odyesera iye ukhale m'manja mwa Tadawiza. Tadawiza kuti iye ayi ine ndatopa ndi kumudyesera ameneyi, kodi mukuti chimene chinapangitsa kuti chipatala chisapitirire kumangidwa ndi chani? Ilo linalifunso limene amapereka iye ku parliament. Makamaka alimapita kwa nduna yoona za umoyo. Ndipo nduna yoona za umoyo muzi mafunso onse amene nawo akhoza kupita nawo ku ofesi wawo akafunsa akayanga. Komanso ndizotheka kuti iyeyo iwo akhoza ngochipitiriza chipatala chimanga, kutanthauza kuti Nkandawire ali ndi kuthekera kochipitiriza kuchimanga chipatalacho. Ndi ndalama zija zachani za CDF. Kupeza ndalama zezi mumapereka kuti zikhale zachitukuko. Nde chimodzi mwa chitukuko cha dera lake ndi chipatalacho. Nde iye yangotenga ndalama zake zimene zonso akamalizitsire chipatala. Nde contract yake mlomoti anyamuka azipita foti project yayima. Chifukwa choti ndalama sizibwera contractor janakhalabe komweko. Zezi zapangitsa kuti chani? Udindo odyesera contractor china chilichonse cha iye cha contractor uli m'manja mwa Nkandawire. Zomwe zapangitsa kuti lero Nkandawire apite ku parliament kudandaula kuti iye ayitu ine ndatopa ndi kumudyesera amene. Ndipo iye anafunitsitsa atadziwa kuti fanyani chipatala sichinamalizidwe mpaka lero. Ndipo chifukwa chani boma silionetsapo chidwi kuti limalize chipatalacho. Chifukwa kuti chipatalacho dera lake likuchifuna kwambiri. Anthu a dera lake amavutika kuyenda mitunda italiitali kupita kuchipatala, kapena amapita kuchipatala cha private chomwe ndizodula. Pamene ndiye pamapeto pa nkhani yathuyi. Asewera panga subscribe kuti nkhani ngati zizikupezani. Kufika nthani imene ndikubweseni nkhani na mwakoma nonse.